Hello and good morning, my lovely friends. This is Marta from Drop of Sunshine, and today I have this pleasure to create inspiration for the craft o'clock. We're gonna be making a card with a little surprise inside, which I thought it will be a perfect example to create something for a gift which will serve both the packaging for the gift and the card itself. So it's two in one and I hope you will enjoy my inspiration. Dzień dobry kochani, z tej strony Marta z Drop of Sunshine. Zapraszam Was na inspirację Craft O'Clock, w której przygotowałam kartkę z niespodzianką. Pomyślałam, że będzie to idealne połączenie dwóch w jednym opakowania na prezent, a także karteczki. What I have here is a little block of 6x6 inch paper pad, which I'm planning to give as a present to one of my scrapbooking friends. And this is the idea behind my today's inspiration. I wanted to create something to nicely package this little gift for the friend. Kochani, mam tutaj bloczek papierów 6x6 cali, który planuję podarować jako prezent mojej skrapkowej psiapsi i stąd też się wziął pomysł na tą inspirację, żeby stworzyć coś ładnego, co będzie jednocześnie kartką i opakowaniem. I have here some sentiments, a few dies, some ink sprays and all those things like a chipboard shape, which will help me to create something nice from it. Mam tutaj kilka przydasiów, wszystkie znajdują się w opisie pod tym filmikiem, jeśli bylibyście ciekawi, z czego dokładnie skorzystałam, możecie sobie zauważyć. Jeśli ktoś nie ma takich kształtów tekturek, można sobie skorzystać z wykrojnika. W zasadzie jest to Wasza dowolność, z czego chcielibyście skorzystać do przyozdobienia pudełka. Chciałam Wam tylko pokazać właśnie taki pomysł na to, jak zapakować prezent, czy to bloczek papierów, czy płytę CD, może jakąś czekoladę również. Jest to pewien rodzaj takiego pudełka a la czekoladownika, które możecie wykorzystać tak naprawdę na najróżniejsze okazje, czy na wesele, czy na chrzciny. Po prostu ja wymyśliłam, że chciałabym pięknie zapakować właśnie taki bloczek, który zamierzam komuś podarować i chciałabym, żeby nie było to tylko puste opakowanie, ale po tym jak się już skorzysta, wyjmie się prezent, to żeby ono ładnie sobie stało. My first step will be to create a base. For that I am adding a few pages of the white A4 size card, and I'm doing that because I have this die cut elements which I've already cut. I leave them white edge all around them, and I want to have this white peeking through underneath the paper. But you could cut it from the biggest pad 8x8 size as well. This is a 250 GSM, so that will be very good quality and sturdy, and you don't really need to add the white cardstock at all. Dodaję sobie tutaj kilka kartek białego papieru. Robię tak, ponieważ wycięłam te moje elementy z białą obramówką i chciałam, żeby troszkę tego białego koloru prześwitywało. Natomiast jeżeli wytniecie sobie tą bazę z dużego bloczka 8x8, nie 8x8, tylko przepraszam, 12x12, to on ma gramaturę 250 i też będzie Wam się wszystko pięknie, ładnie, sztywno trzymało, bo to jest naprawdę fajny papier na tworzenie baz. Ja po prostu chciałam troszkę tego białego przemycić właśnie spod tego papieru. I zobaczcie sobie, kartka A4 ma rozmiar 8,1/4 cala. I ja sobie w środku tworzę takie dwie pierwsze linie do bigowania, żeby również miały te 8,1/4 cala. I potem po pół cala z każdej strony tworzę drugą linię, tak żeby miała zagięcie. Tutaj musicie wziąć pod uwagę, jaką grubość macie prezentu, jaki jest Wasz bloczek, ponieważ no, jeśli będziecie dawać grubszy, chudszy, wiadomo, no musicie to dopasować, żeby było po prostu troszkę przestrzeni, żeby Wam wystarczyło, bo jeśli dacie taki grubszy bloczek, który ma, nie wiem, więcej kart w sobie, albo dwa bloczki, albo dwie płyty CD, no to już niekoniecznie Wam się to może zmieścić, więc jest to tak naprawdę odległość dopasowana w zależności od tego, jak gruby ten prezencik w środku będzie. My friends, the first scoring line I've made inside is the one which also create me the width of the A4 size inside. So it's 8 1/4 inch
inside. This is the first 2 scoring line, and then I add a half an inch another scoring line on both ends, just so I could have enough for a thickness. Now I am creating a 2DL size cards, which I will glue to the sides of these flaps, and that way I have this perfect gatefold card with this thickness inside, which I will need to hide my present. Stworzyłam sobie dodatkowo 2 kartki, takie DL-ki, które mają 4 i 1/8 cala. Przyklejam je po obu stronach tych małych klapeczek, które mi powstały, i dzięki temu mam tą perfekcyjnie otwieraną taką kartkę, taki gatefold, czyli taką kartkę bramkę, ale jest ona w środku powiększona o tą grubość, po to, żebym mogła sobie ten prezencik schować. And now a very important tip for you, my friends. I am using a double-sided tape and a little bit of the liquid glue to add my flaps, and I am not gluing them directly onto the scoring line. Once you're gonna be pressing your card, you have to make sure you just add it to your scoring line, not place it over it, because if you will glue it too close directly on the scoring line, then your card, it's not gonna be shut nicely, it's not gonna be laying flat. Kochani, taka jedna moja uwaga: jeśli przyklejacie te karteczki, zwróćcie uwagę, że zawsze bazy tworzy się na grubszego rodzaju papierach, czyli takiej właśnie 250-300 gramatura, to pamiętajcie, jeśli przyklejacie te karteczki, to nie doklejajcie ich bezpośrednio na tej linii do bigowania, ponieważ ona Wam się później, ta kompozycja, ta karta nie będzie Wam się dobrze zamykać. Przyklejajcie sobie tak jak tutaj. Ja doklejam ten pasek nie na linii do bigowania, ale właśnie tak jak ona się kończy, czyli po przyklejeniu jest ta odrobinka tam po pół milimetra dosłownie na to, żeby to się ładnie przymykało, ponieważ jeśli skleicie je za blisko, naklejcie dosłownie tą kartkę na tą linię do bigowania, to ta karta Wam się po prostu ładnie nie będzie zamykać i będzie tak wszystko odstawało. Używam sobie tej kości introligatorskiej, żeby sobie to wszystko wypłaszczyć, wzmocnić te linie, i zobaczcie, wszyściutko sobie ładnie domyka się i stworzona jest taka właśnie kartka brameczka, a w środku mamy te pół cala na to, żeby sobie ten prezencik wsadzić. And now it's the time to dress this card base. For that, I am using this 8x8 inches size block, which suits here perfectly. And because I create the card base, which is exactly the size of the width of the A4 size cardstock, I don't have to worry about chopping my paper to all 4 sides. I am just measuring what width I need, and I'm just chopping it directly from this 8-inch block, and it all suits here perfectly and leaves me that perfect white border from all 4 sides. Kochani, teraz pora, aby tą bazę przyozdobić. Korzystam sobie tutaj z papieru 8x8 cali, i ponieważ ja stworzyłam tą bazę z papieru A4 i wykorzystałam tą szerokość papieru A4, teraz nie muszę, zobaczcie, przyklejam tutaj cały papierek 8x8 cali i wcale nie muszę go docinać, i podobnie te paski na bokach również tylko linijką, czy w zasadzie robiłam to na oko, ale możecie sobie linijką wymierzyć, jaka szerokość jest Wam potrzebna, uciąć przy gilotynce i już jesteście gotowi. Wcale nie musicie domierzać 100 wymiarów wysokości, długości, szerokości. Możecie tylko i wyłącznie właśnie jeden wymiar, bo reszta na długość będzie Wam pasowała i macie idealnie taką białą obramówkę ze wszystkich 4 stron.
When I have the insides ready, it's time to also dress the sides and the front, and for that I am using more of this design papers from 8x8 block. I've decided to leave the outsides similar pattern with the similar color to the inside, and then on the front I want to have a little bit more dramatic look, and I've decided to go with the darker paper. Actually, for the front panel I will have double the layer. I will have matte underneath the top layer, and I will just check if I'm happy with all the color I've chosen, and then I will cut and glue the papers to my card base. Kiedy już zrobiłam sobie środek, postanowiłam przystroić również te boczne strony tutaj, gdzie mam to łączenie, tak żeby wszystko było ładnie przykryte. Wybieram sobie do tego papiery również z tego bloczka 8x8 i postanowiłam wybrać dość podobny papierek do środka, tak żeby kolorystycznie bardzo ładnie się to zgrywało, zlewało. Natomiast do przyozdobienia przodu tej frontowej części mojej karty wybrałam nieco ciemniejszy, taki troszkę lekko dramatyczny look, w sensie, żeby to się ładnie wizualnie odróżniało, i tutaj na przodzie zastosuję podwójną warstwę. Będę miała matę pod spodem, taką w jaśniejszym beżowym odcieniu, i niebieski papierek z małą kompozycją kwiatową, którą umieszczę tak po rogach. Dwa papierki takie same, ja je przecięłam po to, żeby mieć tą samą kompozycję kwiatową, i wówczas będę tworzyła moją kompozycję na zasadzie takiej kaskady z jednego rogu do drugiego. And here you can see I have ready these papers to dress this gatefold opening on the front of my card. However, I've decided to use this piercing tool just to add an additional dimension to this front layer. I am also distressing the edges slightly, just a little bit to add them additional dimension. And here I am using my ruler and this piercing tool and just go over the edges. And for that I am using the backing side of the corkboard, which is perfectly with this very hard kind of a sponge. It just works here perfectly. So this is what I'm using to add the dimension to my to this little piece of a card. Mam tutaj te papierki już przycięte. Postanowiłam nadać troszeczkę objętości tym papierkom, które będą na wierzchniej części. W tym celu użyłam sobie radełka i troszeczkę zdistresowałam te brzegi tego papierka przy użyciu nożyczek. W tę spodnią część, ten beżowy papierek przyklejam, natomiast normalnie on jest niezdistresowany i przyklejony po prostu na płasko.
And now it's time to work on the focal point of my card, and for that I am choosing some of the dies which I would like to use. I'm planning to create 2 circles using some Daisy May design dies and the regular circle die from the press cut, and I am also gonna be using some of the chipboards which you will see in a minute, which I will cover with the embossing powders. I teraz przyszedł czas, żeby popracować nad tym takim głównym elementem ozdobnym mojej kartki. W tym celu wykorzystuję sobie wykrojniki. Mam tutaj takie fajne kółka z Daisy May Design i także dodatkowo jeszcze zwykły wykrojnik w kształcie koła z Prescott. I teraz jeszcze wybrałam sobie taką fajną tekturkę ze skrapinca, która ma bardzo takie fajne właśnie ozdobna ramka. Ja przecięłam ją po to, żeby tylko skorzystać z tych ozdobnych elementów i pokryję je proszkami do embossingu. And to cut my circles, I am using this dark blue wood grain pattern from the biggest 12 by 12 inch block. I think it will give me this nice contrast because it's much darker, and to make it even more visible I cut 2 of each circles from the white as well, so that way I will have this lovely shadow which will raise the element, the focal point even more. Skorzystałam sobie, wycięłam te kółka z takiej ciemnej niebieskiej deseczki, z tego papiera z bloczka 12×12 i żeby wzmocnić jeszcze bardziej go, skontrastować z kartką, docięłam sobie ramki również w kolorze białym i stworzę sobie takie cieniowanie, podbicie pod spodem, żeby ten element jeszcze bardziej był widoczny na tle kartki. Now I am adding some embossing powders to my chipboard element, and I do it the way I would add the spices to some dish, and that way I have this beautiful blending effect on my element. Once the embossing powder will melt, it will be all nice and blend, and there will be no harsh line like I would be just added directly from the pot. The one I am adding from the pot, it's semi-transparent, so it's really blending everything together nicely. Przyozdabiam sobie ten kawałek tekturki proszkami do embossingu i dodaję je troszeczkę tak, jakbym dodawała przypraw do potrawy. W ten sposób następuje bardzo ładne takie blendowanie pomiędzy tymi proszkami, ponieważ gdybym ja je posypywała po prostu z kubeczka i dodawała kolorek kolejny, to będą takie dość bardzo widoczne linie. Natomiast jeśli bierzecie sobie delikatnie, przypruszacie palcami ten proszek, to naprawdę po stopieniu on się fajnie, te kolory między sobą będą rozmyte, zblendowane i fajny efekt następuje. I powtarzam ten proces 3-krotnie po to, żeby nadać taką fajną, grubą warstwę embossingu. Ten jeden proszek, który mam taki, on jest semi-transparent z małego kubeczka Cosmic Blue z firmy Moonglow. On jest półprzezroczysty i on tak jak naprawdę jego dodaje najwięcej i on powoduje, że te wszystkie pozostałe proszki brązowy, niebieski i złoty, one naprawdę fajnie się tutaj blendują i pokażę Wam na końcu, na zbliżeniach, na zdjęciach, jak fajnie to wygląda. Naprawdę polecam Wam taką technikę, pobawcie się proszkami do embossingu, poróbcie to 3-4 warstwy, będzie wyglądało genialnie, polecam. My friends, one more thing I didn't say that when I was saying in English that I create 3 layers in total, and the more layers you add, the better result it is. I will show you on the photos at the end of the video on a close-up look. It really gives this lovely look. The especially blue and the gold, they really melt into this clear semi-transparent embossing powder I was adding, and this is just works beautifully. I really recommend you to try to play to add 3, 4, even 5 layers. The more you add, the better result you will get with this pinching technique.
And now I am assembling my circles with the liquid glue. This way I have the chance to slightly shift the circles underneath to create this shadow effect. That way I am able to lift my focal element even more and make it more distinguished from the everything what's in the background. Przyklejam sobie teraz te kółeczka. Używam takiego kleju w płynie PVA do tego, żeby i dzięki temu, że klej jest płynny, mam szansę jeszcze troszeczkę je przesunąć i w ten sposób tworzę sobie taki biały cień dookoła po to, żeby wizualnie jeszcze skontrastować właśnie tą rameczkę, te okręgi z tym, co się dzieje właśnie w tle i one się stają dużo bardziej takie jakby widoczne i tak jakby się nadaje im takiej objętości. Skorzystałam sobie jeszcze tutaj z dodatków. Dodatkowo mam takie właśnie zegarki i arkusz z motylami i to są dwa elementy spoza kolekcji, które wplotę tutaj do tej kolekcji, bo wydaje mi się, że one fajnie się tutaj spasują i wypełnią właśnie, dadzą taki ten element, punkt skupienia, którego tutaj potrzebuję właśnie w tym kółeczku, w tym centrum. I'm also having two additional elements to cut, one with the clocks and one with the butterflies, and I'm trying to choose one of each, and I think this will be a perfect focal point for my creation. This is something what I need. At first I thought about the big one, but the limit here is actually whatever you put on this little circle, it has to be smaller than the larger circle, because they're gonna be closing, and you cannot put too much, because that way the circles will be blocking and you won't be able to open up this gatefold. I jeszcze tutaj taka rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć. Początkowo myślałam, że ten fajny taki duży motyl na sam środek, ale ponieważ planuję zrobić takie zamknięcie, żeby te kółeczka były przyklejone po dwóch stronach. W związku z tym trzeba pamiętać, że to, co się wsadzi w to mniejsze kółeczko, musi być na tyle małe, żeby zmieściło się przez to większe kółeczko. Ponieważ oba okręgi będą przyklejone po dwóch stronach, to one będą się tak jakby zamykać na krzyż. W związku z tym no nie mogę sobie pozwolić na to, żebym zbyt duży element wsadziła tutaj w środek. I jeśli przykleiłabym je po tej samej stronie, to nie ma sprawy, tam można wsadzić naprawdę coś wielkiego, co się chce, ale ponieważ ja planuję, żeby one się tak właśnie zamykały z dwóch stron, to muszę uważać to, co właśnie wklejam w ten środek, żeby się nie zawadzało o to większe kółeczko. Przyklejam sobie wszystko na gorący klej, tutaj te dwie tekturki i za chwilę skorzystam sobie jeszcze z takiej gąbeczki piankowej po to, żeby te kółeczka sobie tam dopiankować, żeby równo były z tą tekturką i żeby ładnie wszystko się równo przykleiło. I am attaching this chipboard element with the help of the glue gun, and then I am adding my circles. I am helping myself with the double-sided foam tape just to raise it in the place where it's needed. Because of the chipboard, I am having this frame raise up a little bit, and I just have to fill up the space in between the chipboard just so the circle is lay nicely and flat. Once I was happy with the amount of the foam tape I had, I add a drop of the hot glue just to adhere it to my card. And here you can see how nice it turned out and how it's open and closed very nicely, neatly, and I'm really happy how it turned out. Jak już byłam szczęśliwa z tej ilości, zadowolona z tej ilości pianki, którą sobie tutaj dodałam i pasowało mi to, dodałam troszkę kleju na gorąco i przykleiłam i możecie zobaczyć, jak fajnie się to zamyka, otwiera, te dwa kółka między się wchodzą jedno w drugie i fajnie to wszystko wygląda i przy okazji one też będą tak troszeczkę nachodziły na siebie na jedną stronę, jak karta będzie otwarta i w ten sposób będą tak ładnie ją przytrzymywać, że ona będzie sobie sama stała bez żadnej podpórki i będzie można ją postawić na półeczce.
And now it's time for my favorite part of the making card is creating this composition and playing up with the elements to cut. I really love these ones. The flowers and the leaves and the colors, they're absolutely amazing. I teraz jest czas na moją ulubioną część, wykańczanie kartki, budowanie kompozycji i bawienie się tymi wszystkimi dodatkami, które do tej kolekcji są naprawdę super. Kocham te kolory i te listki, kwiaty, wszystko po prostu cudownie tutaj pasuje. And once I was building up my composition, my son has wake up. He's 2 years and 9 months old, and first thing he usually does, he runs straight to my studio and we spend a few minutes, so you will see him in a clip very shortly for a brief moment. I kiedy sobie robiłam tak tą kompozycję, mój synek się obudził, ma 2 latka i 9 miesięcy i zazwyczaj jak wstaje, pierwsze co biegnie do mamy, tak że będziecie go mogli tutaj przez chwilę zobaczyć i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobra. No, wybieramy kwiatki, wiesz? Jakie? Jakie kwiatki wybieramy? No takie, żeby przykleić, wiesz? Na przykład tutaj będzie można przykleić, wiesz? Na przykład, no, tutaj mama będzie musiała przykleić. To jest zegarek. No, zegarek to jest. Brawo, to jest zegarek. No, i co ten zegarek robi? Do czego jest zegarek? Do kuchni. Do kuchni jest zegarek? I co zegarek pokazuje? Pokazuje minutę. Minuty pokazuje. Super. I coś jeszcze zegarek pokazuje? Podoba Ci się taka? Podoba. Dobra, no to super. I am very Ja happy. przyniosę. Co przyniesiesz? Kloka. To. Dla Kraftokloka, tak? Robisz projekt z mamą. No super. Lubisz papiery Kraftokloka? Tak, lubię. Jak lubisz? Bardzo? Bardzo. A która kolekcja najładniejsza? Ładnie ta. Ta kolekcja najładniejsza. No to super. Wow. Wow, podoba Ci się bardzo. To ja się bardzo cieszę, że Tobie się papiery Kraftokloka podobają, bo mnie podobają się bardzo mocno również. Te jedne. No, Te. Lubię te. te lubisz, tak? Dobra, a jaki to kolor jest? Niebieski. Niebieski kolor, no to super. Dziękuję Ci bardzo, kochanie. Dobra, chodź, idziemy. Nie chcę. Nie chcesz? Chcesz zostać pracować? Tak. So as you can see, with the little helper like that, there was no way for me to finish this card that day, so I just had to wait for another morning, and here I am finishing off the composition. I also decided to add a few green leaves just to enlighten up this composition a little bit and give it a little bit more like a fresh feel. And I'm also adding some pink color cord because this is the gentleman collection. I'm not sure if I said that in the beginning, but I'm actually creating a female card from it, and all these elements like green leaves and the pink cord, it's just to give it a little bit extra, like a more feminine touch to this male collection. No i kochani, jak mogliście się spodziewać, z takim pomocnikiem, no ta kartka musiała poczekać do następnego dnia, żeby mogła ją skończyć. I tutaj postanowiłam dodać kilka jeszcze takich zielonych listków i różowy sznureczek, bo nie wiem, czy wspomniałam na początku, ale pomimo tego, że jest to męska kolekcja, ja tworzę tutaj kartkę taką dziewczęcą, bardziej kobiecą i wszystkie te dodatki w postaci właśnie zielonych listeczków czy tego różowego sznureczka są po to, aby nadać jej właśnie taki troszeczkę świeżości i takiej delikatności i też takiego kobiecego akcentu. I wydaje mi się, że całkiem koniec końców wyszło całkiem nieźle i no, ocenicie sami, czy Wam się ta kompozycja podoba, ale moim zdaniem wyszło świetnie i nawet z takiej właśnie męskiej kolekcji też można sobie coś poprzebierać, powybierać i tak ułożyć te papiery i dodatki, żeby wyszła jakaś fajna dziewczęca kompozycja, tak jak tutaj.
And as my card base is practically ready and it's got this composition and everything glued down, I've decided that this is the time to create this pocket for the inside of my card, a box. So what I've decided to do is to take a piece of the paper and create this like a little insert so I could slide my paper pad inside and that will hold it nicely. I skoro już moja kartka jest zrobiona, wykończona dodatkami, to przyszedł czas, żeby stworzyć sobie taką kieszonkę w środek, w którą będę mogła wsadzić właśnie ten bloczek i nie robię tutaj nic skomplikowanego. Wzięłam po prostu kartkę z bloczka 8x8 i przecięłam ją na pół i teraz przy tablicy do bigowania tworzę sobie linię tak, żeby owinąć ten bloczek z każdej strony i tworzę sobie linię właśnie 6 cali w środku i jeszcze po pół cala od tych linii po to, żebym mogła ten bloczek tak sobie owinąć i 2 linie u dołu, żeby podwinąć tą kartkę i taki na zasadzie takiego balkonika taką kieszonkę sobie przyklejam, w którą wsadzę właśnie ten bloczek i będzie to ta niespodzianka, której osoba obdarowana nie będzie się spodziewała i dopiero jak otworzy karteczkę, to zobaczy, że w środku jest dla niej prezencik. And now I am adding a few final touches just to dress up the inside portion as well, so it will be looking nice. And I am attaching my pocket with the help of the glue gun and the double-sided foam tape, and once it's ready I am very pleased how it's turned out, and I think it's a very lovely idea to give it to someone, whether it's a block of papers or some CD, DVD or other bits, depending of the size of the present. You can adjust the size to this gatefold card box, and this is basically it. I will dress it up with a few Nouveau drops as well. You will see it at the end, but there's nothing more like add to the construction. I think altogether it pull out really nice, and the only one tip to remember is to not put too much bulky composition in the center of that first circle, so it's not gonna be it will be opening smoothly. So at this point I think it's pretty much done. No i teraz, kochani, na koniec przystrajam sobie jeszcze troszeczkę to pudełko od środka też, żeby kompozycja dobrze wyglądała i w środku, i na zewnątrz. Przykleiłam sobie ten balkonik przy użyciu dwustronnej taśmy i troszeczkę odrobinki kleju i w tym momencie ta kartka już w zasadzie jest skończona. Wydaje mi się, że to dość ciekawy pomysł na podarowanie komuś właśnie takiego prezencika, czy to w postaci płyty, czy bloczka papierków. Na koniec jeszcze dodam napis
I przystroję sobie całość kompozycji, uzupełnię kropelkami Nuvo, co będziecie mogli zobaczyć za chwilkę. I no, moja propozycja jest już w zasadzie skończona. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za to, że byliście, oglądaliście. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba i dajcie znać w komentarzu, do czego wykorzystalibyście Wy takie pudełeczko i no, mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Także na powiększeniu zobaczcie sobie zdjęcia, zobaczycie jeszcze jak wyszła ta cała tekturka zembosowana trzykrotnie właśnie. Także mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodoba. My friends, I just want to say at the end that I am thanking you so much for being here, for watching my tutorial. I hope you enjoyed this inspiration. Let me know what you would be using that idea for if you will decide to create a card. What would you put inside, whether it's a CD or for what occasion maybe you would use it, and you will see on the end up photo how this all turned out, and this embossed chipboard, how this look like when it's embossed 3 times. And from my side, that's everything. I just want to say thank you for being, for watching, for commenting, and I hope to see you here shortly. Have a wonderful day, my friends. Stay blessed and safe, and I'm wishing you a lovely day. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia następnym razem i życzę Wam wspaniałego dzionka. Do zobaczenia. Pa, pa!